Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Shalom. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ December ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 17 leh 18 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 17 leh 18. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peun laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ peun laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiˍ ve awˬ meh htaꞈ maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, chi beuꞈ kaꞈ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ suh k'ai ve htaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ chehˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hawˉ yehˬ hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve pa taw, awˬ ceˬ awˬ paˍ awˬ ceˬ ma kaꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ g'a hu taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, sha hteˇ lonˉ ve awˬ miˇ ma iˉ kaˆ hehˉ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo k'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ htaꞈ teˇ hkui k'ehˆ teh leh iˉ kaˆ hehˉ taˍ ve k'oꞈ e ve, k'awꞈ nawˇ la leh ca k'awꞈ nyi htaˇ, k'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ chi maˇ mawˬ ceˇ. Sha hteˇ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, sha hteˇ lonˉ kaꞈ yawˇ ve yehˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh na nyi ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ mawˬ yuˬ-aw maˇ k'oˆ, k'awꞈ cehꞈ na ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ. Chi pa taw, teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ yuˬ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yuˬ ve naˍ maˇ shiˍ. Sha hteˇ lonˉ chi yawˇ ve awˬ chawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh awˬ lawn chi k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ oˇ ve g'a k'awꞈ laˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ cehꞈ na ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ hk'aw kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ dawˇ nyi dawˇ nyi leh awˬ leh meuˇ htaˇ, oˇ hk'e k'o yaꞈ nyi maˇ cehꞈ-oˬ, shawˉ pawˍ htaˇ k'awꞈ cehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ nawˬ hui htaꞈ ngaˬ piˇ laˇ ve mawˇ chi htaꞈ nawˬ hui g'a yuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ aˉ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e leh, suhˆ taˍ ehˉ, teˇ baˬ teˇ baˬ ve suhˆ taˍ ehˉ tawˆ-a ve teˇ hpaˍ teˇ tsuhꞈ tsuhꞈ yuˬ e laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, sha hteˇ lonˉ ve yehˬ hk'aw lo ve kanˉ te ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ maˬ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ taˍ piˇ ve, teˇ baˬ cawˬ ve aˉ taˍ chi ve jawꞈ tuˬ ve suhˆ taˍ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ k'oˆ piˇ ve, shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, sha hteˇ ma ve shi k'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ htaꞈ hk'awˇ-a ve teˇ g'aˇ ve aˉ taˍ lehˬ, teˇ htu zuhˬ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ htu zuhˬ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ taˍ pehˍ piˇ leh zuhꞈ e ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo sha hteˇ ma ve k'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ yuˬ-a ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ chi zuhꞈ maˇ g'a ceˇ. Ngaˬ zuhꞈ muiˉ k'ai hk'awꞈ nawˉ ngaˬ ve aˉ taˍ chi teˇ htu zuhˬ tawˆ laˇ k'o, shawˉ pawˍ naꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ tehˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve chi shu ve aꞈ kehˉ teˇ htu zuhˬ ve pa taw leh, ngaˬ hk'awˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Chi pa taw, shawˉ pawˍ naꞈ k'o hk'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ htu zuhˬ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ ve chi maˇ g'a zuhˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ teˇ htu tawˆ baˬ k'oˆ leh, teˇ htu htaꞈ yawˇ tawˆ baˬ leh zuhꞈ e ve yoˬ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ zuhꞈ e ve yoˬ. Shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, aˉ taˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ la k'oˆ leh k'awꞈ shaw hpoˆ ve yoˬ. K'awꞈ shaw hpoˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ shi htaˇ shi k'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ hk'awˇ ve teˇ g'aˇ aˉ nyaˉ teˇ htu tawˆ baˬ ve teˇ g'aˇ chaw, teˇ htu maˇ zuhˬ ceˇ ngeh ve law ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw yawˇ ve aꞈ kehˉ teˇ htu teˇ htu k'awꞈ zuhˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi sha hteˇ ve awˬ chawˇ chi k'oˆ piˇ ve, Sha hteˇ lonˉ-oˬ, nawˬ teˇ ca ve nawˬ sha hteˇ ma ve k'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ hk'awˇ ve lehˬ, chi ve aˉ taˍ teˇ htu ngeh-a paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'o, aˉ taˍ chi kanˇ paˆ cawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ chaw awˬ nu ve sha hteˇ ma ve shi caˆ hk'awˇ k'o, shawˉ pawˍ naꞈ k'o teˇ htu zuhˬ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hk'awˇ-a ve pa taw, teˇ htu zuhˬ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ hui chaw maˇ dawˇ haˍ, maˇ dawˇ haˍ ve pa taw maˇ tawˆ baˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'awˇ-a ve chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ hk'awˇ-a ve pa taw leh, teˇ htu zuhˬ tawˆ la k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-o tehꞈ dawˇ leh hkiˉ ve pa taw, yawˇ chi teˇ htu tawˆ baˬ leh yawˇ ve chi teˇ htu ngeh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shi k'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ hk'awˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ te ve chaw teˇ g'aˇ ve chi, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw, nehˬ maˇ laˇ awˬ hkawˇ k'o aˉ g'uiˬ ha hk'aw, maˇ faˉ g'a maˇ beh g'a awˬ lawn k'o, yawˇ hk'awˇ a ve pa taw, mehˆ hpfuhˆ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e te a te a deˇ yoˬ. Yawˇ zuhꞈ maˇ g'a, yawˇ chi ve a teˇ dawˇ hkaˇ ve chi ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ heˆ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ cawˬ ve venˇbaˆ hk'a shuˍ shuˍ te leh ciˍ yanˍ piˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve maˇ heˆ awˬ. Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ yawˇ ve te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le te leh suhˉ jehˬ leh tiˇ pehˍ piˇ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve hpeuꞈ maˍ kuiˬ awˬ ti kaꞈ teˇ ti kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ ti lehˬ, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ suh k'ai tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ shawˉ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 17, 18 yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ peu laˇ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ tuˬ, ciˍ yanˍ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ shiˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh peu laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ k'o venˇbaˆ maˇ ponˬ. Haꞈ yuˬ ve chaw k'o lehˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ yoˬ. Maˇ haꞈ yuˬ ve chaw k'o lehˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ laˇ ve chi ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ yuˬ laˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ te chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ ve pa taw, venˇbaˆ htaꞈ pa taw yawˇ suh k'o, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˆ ve 18, ka naˆ 23 awˬ hk'aw lo Yeˍsaˍceˍlaˆ htaꞈ hk'a leh k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ yaˇ luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ laiˉ hk'a gu leh te piˇ ve, hteuˉ ti te maˇ g'a htaˇ awˬ leh meuˇ htaˇ maˇ haꞈ yuˬ htaˇ ciˍ yanˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, awˬ lawn teˇ maˬ Yawˇnaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw hk'a peu-eˬ htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha dawˇ cheˆ a ve, chi pa taw G'uiˬsha chi hk'e te tuˬ dawˇ cheˆ a ve pa taw, Yawˇnaˆ htaꞈ k'ai leh ca k'oˆ piˇ tcuh ve, Yawˇnaˆ maˇ k'ai gaˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, G'uiˬsha a moˍ ciˍ yanˍ k'oˆ a ve kaꞈ yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ le k'oˆ leh, G'uiˬsha teˇ kaˬ k'ai tcuh k'o yawˇ teˇ kaˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ Yawˇnaˆ te htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ lonˉ htaꞈ hehˆ dawˬ tcuh ve htaꞈ te leh hpeꞈ baˬ tcuh ve htaꞈ te leh teˇ pawˆ Niˇnaˍveˍ venˇ lo hk'a gaˬ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu piˇ leh, Niˇnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yawˇnaˆ 40 nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇ chi htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ, yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ, to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ caˇ tuˬ ce leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi awˬ nyi ma zuhˆ ve na-e leh maˇ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ. Yawˇnaˆ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha chaw pon naꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ yoˬ dawˇ leh, co mvuh kuiˬ hk'aw hk'oˆ lo ca mui leh nyi a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ ciˍ yanˍ. G'uiˬsha nawˬ chi hk'e te tuˬ ve ngaˬ shiˍ ve pa taw teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ maˇ te ve tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ htaꞈ beh piˇ ve gaˇ hpoˇ cehˬ ehˉ teˇ cehˬ ve awˬ cehˬ htaꞈ nawˬ-e tcuh leh G'uiˬsha yawˇ Yawˇnaˆ na g'a tuˬ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve, nawˬ hk'a leh nawˬ maˇ g'a maˇ te, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te te, aˉ nyi haˉ yeˬ la leh nawˬ aˉ g'uiˬ ha beh laˇ ve gaˇ hpoˇ cehˬ chi teˇ cehˬ suh ve kaꞈ nawˬ chi hk'e ceh ceh sheˉ la ve, Niˇnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi ma maˇ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te ngaˬ maˇ sheˉ la leh ca cawˬ k'oˆ leh, Yawˇnaˆ htaꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ. G'uiˬsha te luˬ tuˬ dawˇ a ve kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve G'uiˬsha, venˇbaˆ yaˇ luˬ k'ai ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a mawˬ ve hk'e, tawˇ pa haˉ nyi maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ jaˇ, miˬguiˬ yaˇ chi ve htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ cheˆ ve teˇ yanˇ, Noˉaꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha bon maˍ tcuh ve, 120 hk'awꞈ yawˇ bon maˍ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui hkawˇ maˇ na. Maˇ na ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw, miˬguiˬ ve iˉ kaˆ bawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ poˆ tawˆ la tcuh leh, mvuhˇ naw ma k'oˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ la ve, miˬguiˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ poˆ tawˆ la ve, miˬguiˬ chi htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ leh haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ ve, maˇ te luˬ sheˍ htaˇ G'uiˬsha lehˬ Noˉaꞈ htaꞈ cuˇ leh 120 hk'awꞈ hk'a gaˬ haw lawˬ k'oˍ te tcuh leh bon hkawˇ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ na yuˬ, maˇ na yuˬ leh maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ k'o, G'uiˬsha te luˬ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ chi htaꞈ maˇ te luˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te le. Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o, haiˬ ve chaw geh maˇ g'a te luˬ tuˬ, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha geh lawˬ kawˉ ve, 50 g'aˇ cawˬ k'o, 45 g'aˇ cawˬ k'o, 40 g'aˇ cawˬ k'o, 35 g'aˇ cawˬ k'o, 30 g'aˇ cawˬ k'o, awˬ leh meuˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ k'o, ngaˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ maˇ te luˬ k'oˆ ve. K'o Lawˇtaˍ awˬ hpawˇ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ ceh awˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve pa taw, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw cawˬ a k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw geh maˇ g'a luˬ e tuˬ awˬ pon, Lawˇtaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi yehˬ k'aw lo teˇ g'awˬ tawˆ e leh, yawˇ mvuhˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lo haꞈ taˆ e tuˬ te piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha te luˬ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ maˇ daꞈ ve chaw geh haiˬ leh te luˬ ve kaꞈ maˇ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ paˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ awˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˆ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ maˇ ciˍ yaꞈ piˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ leh Naˍtanˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ te yaꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Naˍtanˍ aˉ poꞈ hk'ai maˍ leh hto maˍ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ awˬ pon yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve kaꞈ, jawˇmawˇ veuꞈ k'aˇ k'ehˆ baˬ leh meh tuˉ puiˍ hpa veuꞈ te leh venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, venˇbaˆ yaˇ kaꞈ ponˬ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ k'o, suh kaꞈ hk'e ceh yoˬ, haˆ haˆ suh cawˇ ve htaꞈ ma te maˇ suh sheˍ ve leh tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui k'oˆ cawˇ ve tawˇ hkawˇ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ciˍ yaꞈ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ, yonˍ k'o g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ tiˉ k'o lehˬ, G'uiˬsha ciˍ yaꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ te htehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ceh k'awꞈ tuˬ keu-a leh, zuhꞈ baˬ leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ hpfuhˆ te chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve k'oˆ chi ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ laˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yaꞈ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh ngaˬ hui ha k'ai leh, venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lawˬ hkawˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ k'awꞈ beh faˇ taˍ loˬ. Taˇ k'awꞈ hk'awˆ doˆ faˇ taˍ loˬ. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ hu-a taˍ loˬ. Ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hkui tcuhˉ teh leh jiˆ loꞈ-e tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ. Chaw hk'awˇ laˬ k'o, hiˉ yuˬ tuˬ, lu yuˬ tuˬ, hk'awˇ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ laˬ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˬ ve awˬ hk'aw leh yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ a shaꞈ tanˇ sheˍ leh, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a loˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ piˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 10:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ yanˇ lehˬ ha lehˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ te htehꞈ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon paw la taˉ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˉ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, mehˆ g'uˇ pehˍ awˬ hk'aw lo nawˬ taˇ mui tehꞈ taˍ, taˇ hkaˉ tiꞈ taˍ, nawˬ htaꞈ g'awˬ tawˆ laˇ peuˬ leh nawˬ htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ shawˍ laˇ peuˬ ve pa taw, miˬguiˬ ha lehˬ taˇ pyawˬ, venˇbaˆ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'awꞈ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la veuˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ te leh luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh maˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'oˆ lehˬ, maˇ yonˍ ve hk'e le ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve k'oˆ lehˬ, yonˍ ve hk'e le co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ loꞈ la veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon paw la ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ceh te leh maˇ dawˇ hpfuhˆ hpfuhˆ-e te leh suh k'ai tuˬ ve htaꞈ a loˍ maˇ cawˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha geh hk'a hpfuhˇ k'awꞈ la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaˇ ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ taˍ ve, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, awˬ baˬ lo g'a tawˆ-e ve maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw chehˇ hkehˇ leh kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ g'a te ve, uˉ nawˬ nehˆ tawˆ leh kanˉ g'a te ve, hkui sheh toˇ leh laꞈ sheh kanˉ g'a te ve, mui hk'awˇ hk'oˆ mui taˍ leh laꞈ sheh ceh g'a bvuhꞈ ve htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ awˬ hawˉ awˬ na hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ venˇ chi venˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui lehˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve nawˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha, hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te luˬ tuˬ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ maˇ hteˇ sheˍ kaꞈ shehˍ k'aw hkui aꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a hteˇ kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ cha chiˆ cuˉ awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo g'a hkeuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve chaw maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e kuˬ g'a te kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi pon teˇ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ htaˇ laꞈ sheh chehˇ leh ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ htaꞈ pa taw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, g'a haˍ g'a g'awˇ chehˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ leh laꞈ sheh chi pui maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ hpfuhˆ piˇ deh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon lawˬ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le geh maˇ k'oˆ, g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha gu laˇ leh G'uiˬsha a loˍ biˇ la ve teˇ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ yuˬ yehˇ laˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ hu leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ te tawˆ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ te laˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve baˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ na-e la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ guiˬ k'oˆ paˇ ve pa taw gawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ ve hk'e, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, ha daꞈ pehˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw nyi ma teˇ geh pfuhˇ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a htawˇ nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tcuh piˇ g'a htawˇ henˇ g'a tuˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa e te maˇ g'a ve yawˇ hui loˍ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A shu htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve g'a kaˇ, shehˍ hk'aw kuiˬ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui k'a muiˬ leh k'oˆ ve, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ cawˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, dawˇ law kuiˬ htawˇ g'awˇ leh ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ pa paw peuˬ yawˇ hui k'a muiˬ ve, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ jawˇmawˇ Suˆ yaꞈ nyi paw la peuˬ, miˬguiˬ yawˇ lo kuiˬ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma yehˬ miˬ hpawˇ leh haꞈ yuˬ ve k'o, venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ, la tuˬ yoˬ. Awˬ hpu hawˉ leh g'a hui ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ ve, nawˬ nyi ma taˇ luˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ jawˇmawˇ Suˆ yaꞈ nyi paw la peuˬ, miˬguiˬ yawˇ lo kuiˬ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma yehˬ miˬ hpawˇ leh haꞈ yuˬ ve k'o, venˇbaˆ hk'aw htaiˍ